הנכם עוברים כרגע בשידור. לסיום נתקו את הקו. הייתי שלום וברכה. אפשר זאלן דא מיטן אייבערשטן, און צוענדיגן איכה, און מיר גייען ווייטער אין חומש במדבר ביים האלטן פרשת שלח. פארשידענע זאכן וואס מ'דארף אויסשמועסן. לעילוי נשמת, לעילוי נשמת שמעון יואל ב ר חיים צבי, א נפש נקי וצדיק, א שוועסטער קינד וואס איז נעבעך אוועק נעכטן אזוי פלוצלינג, און א גרויסע שאק, א גרויסע צער פאר די משפחה, פאר אלע חברים, פאר אלע אידן, בפרט פאר די עלטערן, דער פעטער הרב הצדיק רבי חיים הערש שליט א, רבי חיים הערש מיט די מומע. ס'איז א גרויסע ווייטונג, כלל ישראל איז משתתף אין די ווייטונג און פאר די משפחה וואס איז שווער אויסצוהאלטן, איז מקבל יסורים מאהבה. ווי שטייט מ'זעט די ענין פון חסדי השם כי לא תמנו, ווי שטייט עס א גאנצע צייט, ווי שטייט עס בעצם? אין איכה. דווקא אין איכה שטייט די חיזוק אויכעט, עס איז אזוי שווער אסאך מאל, אבער מען דארף זיך מחזק זיין חסדי השם כי לא תמנו כי לא כלו רחמיו, די לשונות וואס מ'האט געזען אין די פריערדיגע פסוקים, שטייט די לשון דארט, וואס מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל, יסורים מאהבה מיינט נישט אז ס'איז נישט קיין יסורים, פארקערט כ'האב עס געהערט טאקע טאקע פון ר' משה וואלף אמאל, אז ס'געווען עפעס א איד וואס האט זיך געדרייט ביים ריזשינער, א גרויסער א גרויסער צדיק, און ער האט כסדר געהאט יסורים, און האט זיך זייער געוואונדערט, האט דער ריזשינער געזאגט, ווייל ער איז אויף אזא דרגה, ס'איז נישט קיין יסורים בכלל. אזוי ווי מיר ווייסן, דער רבי ר' זושא דא, כשם שחייב לברך על הטובה כך חייב לברך על הרעה, אז ער ווייסט נישט, ער ווייסט נישט וואס איז רע. יענער איד איז געווען אויף די דרגה, און האט דער ריזשינער געזאגט, יסורים דארף עס אבער זיין. ווייל ס'נישט קיין יסורים באקומט ער נאך יסורים, נאך יסורים, ביז ס'איז אן יסורים. איז דאס איז די אלע ענינים וואס יסורים דארף עס זיין, און מ'דארף עס מקבל זיין מאהבה, דערפאר איז דא די הלכות אבילות פון די אלע ענינים, אבער מ'דארף וויסן ברוך ברוך אתה ברוך אתה ה' דיין האמת. דאס איז יסורים וואס איז ממש שווער אויסצוהאלטן, אבער מ'דארף עס מקבל זיין מאהבה. מיר וויסן אונז פארשטייען נישט, מ'קען גארנישט פארשטיין, דער פלגי מים תרד עיני על שבר בת עמי, ס'גיסט זיך טייכן טרערן, און בעט אז ישקיף וירא השם מן שמים, ער איז דאך נישט אוועק פאר זיך, ער איז געווען אשרי מי שחס מימיו במהרה, א נפש נקי וצדיק וואס האט זיך אויסגעארבעט מיט די יסורים אז זיי קומען עפעס מתקן זיין, און און למעשה ער האט געענדיגט זיין תיקון, אבער למעשה אין מציאות איז ער א קרבן ציבור, כלל ישראל דארף האבן אסאך, דארף האבן אסאך רחמי שמים, און ער איז אוודאי געווען דער ריכטיגער קרבן עולה, און דער ריכטיגער שליח ציבור צו ממתיק זיין די דינים פון די משפחה און פון כלל ישראל. עס איז שוין די העכסטע צייט ס'זאל שוין זיין ישקיף וירא השם מן שמים. כל השקפה לרעה. ישקיף מיינט מען דער אייבערשטער זאל קוקן אויף די שונאי ישראל וואס זיי האבן אנגעמאכט און ער זאל זיי אלעס באצאלן. און וירא השם מן שמים מען זאל זען אונזער מצב ירא השם בעני עמו. שטייט אין די וואכעדיגע סדרה והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה. דער אור החיים הקדוש רעדט שוין פון דעם, איך האב אויך גערעדט פון דעם אסאך, די ספרים רעדן, אין והיה אלא לשון שמחה, די ווארט איז דאך ווייל אין והיה לשון צער, מען מאכט זיך אלץ די חשבון פון די עבר, איז דא גענוג זאכן פון וואס צו ווערן צובראכן, אבער מען מוז זיך מחזק זיין, פון דעם טראכטן והיה, אז ס'קומט אוודאי גוטע צייטן, אין ועתה אלא לשון תשובה, מען דארף נישט טראכטן וואס איז געווען, יעצט דארף מען תשובה טון, פון יעצט בין איך א אנדערע מענטש. איז עקב איז די פארקערט פון שמחה, עקב איז דאך ווי מען זאגט, מ'איז אינגאנצן עקב, מ'קומט שוין אן ביז די ענין פון עקב עקבתא דמשיחא, די אלע צרות וואס מ'גייט אריבער און שוועריקייטן רוחניות וגשמיות, איז פשט איז אבער א מענטש דארף טאקע מאכן די חשבון הנפש, עקב ווען ער ווערט צובראכן, עקב ענווה יראת השם, ווערט ביי זיך גארנישט אז ער איז גארנישט, אבער נישט לאזן אריינפאלן אין יאוש, מ'זעט דא די אלע לשונות אין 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 די מגילת איכה וואס מ'וויינט טאקע. דארף וויינען אויף די אלע יסורים און שוועריקייטן וואס מען גייט אריבער רוחניות וגשמיות, אבער ווען דער יצר הרע וויל אריינווארפן דעם מענטש, ער וויל אים אריינווארפן אין יאוש, זכור תזכור ותושיע חולי נפשי, איז זאת תשיב אל לבי פאר דעם יצר הרע וואס וויל אריינווארפן אין יאוש, על כן אוחיל איך וועל איך וועל קיינמאל נישט פארלירן די אמונה, ווייל אלעמאל זאגט ער אז חסדי השם כי לא תמנו כי לא כלו רחמיו, און דאס שטייט דווקא אין איכה שטייט עס, אז אלעמאל חסדי השם איז אלעמאל, רחמיו איז אלעמאל, הכל בשליטה. זאכן וואס מ'דארף אריבערגיין אונז פארשטייען נישט, אבער אוודאי ס'איז זאכן וואס מ'דארף אריבערגיין, אבער בסופו של דבר וועט אלעס ווערן גוט אויף א אופן פון הראינו השם חסדך, חדשים לבקרים רבה אמונתך. חלקי השם אמרה נפשי על כן אוחילה, וויבאלד איך בין דאך חלקי השם,. איז מילא איז אוודאי על כן אוכל לו, קען יעדער איד האט די כח צו האבן אמונה וויבאלד ער איז חלקי השם. און טוב השם לכל, דער אייבערשטער גיט פאר יעדער איינער וואס האפט צו אים, לנפש תדרשנו, יעדער מענטש וואס רעדט צום אייבערשטן איז דער אייבערשטער גוט. און טוב ויכול בדמעם, א בחינה פון וידם אהרן, האפן לישועת השם, ס'וועט אוודאי קומען גרויסע ישועות. ס'ווערט געברענגט אז א מענטש זאל נישט וויסן ער האט א זון וואס איז אויבן לא עלינו אויף אלע שונאי ישראל, און דער זון איז אים א מליץ יושר, אוודאי יעצט וועט זיין א מליץ יושר אויף די גאנצע משפחה, די משפחה זאל ווערן אויפגעראכטן, אויפגעראכטן מיט די ענין פון בני חיי ומזוני, און טוב ויכול בדמעם לישועת השם. ישב בדד וידום כי נטל עליו. און זאל דער אייבערשטער העלפן, שטייט אין די וואכעדיגע סדרה אז והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, תשמעון איז א לשון פון מקבל זיין, את המשפטים האלה דאס איז די דינים, ליידער ליידער איז ליידער ליידער ווען ס'איז דא דינים איז מ'דארף עס מקבל זיין, עקב זיך אינגאנצן מבטל זיין צום אייבערשטן און מקבל זיין, ס'איז גאר שווער, אבער און דעמאלטס דווקא ווען מ'איז מקבל, דעמאלטס איז והיה אלה לשמחה. דווקא ווען מ'איז מקבל מאהבה און מ'האפט אז פון יעצט וועט טאקע זיין הראינו השם חסדך, זיין א מליץ יושר, ער איז אוודאי שוין אנגעקומען אויפן ריכטיגן פלאץ, איז אוודאי יעצט איז זיין, איך געדענק איז אמאל געווען ביים זשמיגראדער, מ'האט אמאל מזכיר געווען איינער וואס האט נישט קיין קינדער, האט ער געזאגט, ווער זאגט ער דארף האבן קינדער, יעדער איינער האט זיך זיין תיקון אויף די וועלט, ס'איז דא, ס'איז דא מורא'דיגע מעשה, ס'איז דא א מעשה וואס ער ברענגט אין חמדה גנוזה טאקע, פון פון דער אפטער רב. אונז האבן נישט קיין השגה, אוודאי פארדעם דארף מען אלעמאל פרובירן איינצורייסן וועלטן, אבער לאחר המעשה דארף מען אזוי קוקן. מען האט קיינמאל נישט געהערט אז מען פיל אז מען זאל מאכן תחיית המתים. נאר ס'דא א מעשה וואס איך בין געווען ביי די בר מצוה, ביי די לוויה נעבעך פון די לוויה פון לייביש טייטלבוים, זכרונו לברכה ר' לייביש דער קדוש, איז האט זיין שווער דער הייליגער רבי ר' טוביה יצחק איז האט ער דעמאלטס פארציילט א מורא'דיגע מעשה, אז דער הייליגער בארדיטשובער כידוע איז אים אוועק דער גרויסער זון דער גרויסער צדיק דער כתר תורה דער הייליגער רבי מאיר, און ער האט אים געוואלט צוגעבן מחיה מתים זיין, ער איז דאך אוודאי געווען דער עוסק בתורה לשמה, וואס ער איז אריבער די אלע די אלע די אלע שלבים פון ר' פנחס בן יאיר תורה ומביאה, ער האט געלערנט תורה לשמה ביז ער איז אנגעקומען צו רוח הקודש און תחיית המתים, ער איז געווען א בחינה פון תנאים פון תנאים ואמוראים וואס האט געקענט מחיה מתים זיין. ביז זיין רעבעצן וואס נתן הקדוש ברוך הוא בינה באשה יותר מן האיש, וואס די פרוי מיט די תמימות ופשיטות האט אים געזאגט לוי יצחק, לוי יצחק דו גייסט קעגן דעם אייבערשטן? פשט מען טאר נישט מחיה מתים זיין, די אלע מקרים וואס מען טרעפט אין תנך און אין חזל און אין ספרים הקדושים איז געווען יוצא מן הכלל, אבער בדרך כלל טאר מען נישט, לאחר המעשה דארף מען זאגן ברוך דיין האמת, איז האט ער עס מקבל געווען. פשט איז, די אלע ענינים איז מורא'דיגע ענינים וואס אונז פארשטייען נישט, מען טרעפט ביי אברהם אבינו, אברהם אבינו פארדעם האט ער אפילו אויף סדום די גרעסטע רשעים איז ער די מידת החסד איז האט איינגעריסן אז זיי זאלן בלייבן לעבן, זאלן נישט דארפן שטארבן. אבער לאחר המעשה טרעפט מען, ער איז אויפגעשטאנען צופרי ווען ס'איז געווען לאחר המעשה שטייט וישקף אל המקום אשר עמד שם פני השם, אזוי ווי מיר רעדן כל השקפה לרעה, ער האט געקוקט מיט אזא בליק אז ס'האט טאקע אזוי געדארפט זיין זיי האבן געדארפט שטארבן, לאחר המעשה דאס איז ברוך דיין האמת. און באמת האט דאך אוודאי די תפילות פון אברהם אבינו דאס נישט געגאנגען לריק, ווייל ווי אונז ווייסן די נשמות פון סדום זענען נישט געווען קיין סתם נשמות, דאס זענען אונז געווען, די נשמות ישראל, וואס כל הגדול מחבירו יצרו גדול ממנו, און מ'האט געדארפט אריבער גיין נאך גלגולים און גלגולים ביז מ'איז אנגעקומען אין מצרים, און אין מצרים האבן רוב מענטשן האבן דארט געהאט דעם תיקון, ס'הייסט, וואס הייסט רוב? רוב האבן נישט געהאט דעם תיקון, רוב האבן נאך געדארפט מגולגל ווערן נאכאמאל און נאכאמאל, אבער אבער א חלק וחמישים יצאו בני ישראל מארץ מצרים. איז על כל פנים, דאס איז דאס איז דער גאנצער ענין פון דעם וואס והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, האב איך אנגעהויבן די מעשה פון אפטער רב, האט ער געזאגט אז ווען ער איז געווארן רבי און האט באקומען די מדריגות, ס'איז געקומען צו אים איינער און האט אים מזכיר געווען, איינער האט געהאט צען קינדער, ס'זענען שוין געשטארבן ניין קינדער, און דא איז שוין דער צענטער קינד דארף האבן רחמי שמים, איך בין געווארן צוריסן אויף שטיקער, איך האב נישט געקענט קומען צו זיך. היינט זאגט ער ווען ער איז אנגעקומען אין די דרגה, ער לעבט אין עולם האמת, ער לעבט אין א אנדערע סארט וועלט, ער קוקט אויף די וועלט מיט א בזיון ווי מען זאגט, איז היינט ווען איך זעה אזא מצב ווען איך זעה שוין דער תיקון, איך זעה שוין עד הסוף, בין איך מתפלל אז דער צענטער זאל אויך גיין. השם ישמרינו ויצילנו חס ושלום חס ושלום, אבער ס'איז געווען צדיקים וואס איז געווען א אנדערע מצב אינגאנצן. ס'איז געווען איינער וואס איז אנגעקומען צו וואס איז איך געדענק נישט איינער האט זיך געזען ער איז געווען אויף א שווערע מצב און האט זיך געזען אויף יענע וועלט און ער איז געגאנגען צו עפעס א גרויסן רעבן און וואס איז געווען שוין אויפן עולם האמת און האט אים געבעטן ער זאל איינרייסן פאר אים, זאגט ער איך קען נישט איינרייסן איך לאך שוין פון יענע וועלט און איך איך ווייס דיין טובה אז ס'איז דיר גוט צו שטארבן אבער גיי צו יענע רבי וואס איז נאר יעצט געשטארבן ער האט דאך א קשר צום עולם השפל. זאגט אים ער דער קען איינרייסן. און ווי מיר ווייסן טאקע אוודאי אונז ווייסן נישט גארנישט, דער אייבערשטער האט אונז אריינגעלייגט דער ענין אין אז מען וויל לעבן, און דאס איז די הלכה פיקוח נפש דוחה הכל, און מען דארף איינרייסן ביז די לעצטע רגע איינרייסן וועלטן אן קיין שום חשבונות. אבער לאחר המעשה איז זיכער דאס די רצון השם אז מען זאל מקבל זיין מאהבה, און. און פארשטיין בפרט אזא נפש נקי וצדיק וואס יעדער איינער ווייסט איז געווען א גרויסע נשמה וואס האט זיך געהאט זיינע פאר געהאט זיין תיקון זיין תיקון וואס אונז ווייסן נישט און האט זיך מקבל געווען די אלע יסורים האט זוכה געווען צום תיקון בשלימות, אוודאי זיין ציון קען זיין א גרויסע ציון, א ציון וואס קען זיין א מליץ יושר פאר אלע אידן, און בפרט אין די מצב וואס מ'דארף רחמי שמים. און אוודאי קומט ער אויבן, קומט ער אן, קומט ער אן, און אוודאי אקעגן קומען די זיידעס, די זיידע ר' עמרם, די עלטער זיידע ר' זלמן, די אלע צדיקים, איז אוודאי צוזאמען זאלן זיי ברענגען די גאולה, און זאלן ממתיק זיין אז ס'זאל זיין והסיר ה' ממך כל חולי, וכל מדביר מצרים הרעים אשר ידעת לא ישימם בך נצלים מכל שונאיך. איז דאס איז וואס ס'שטייט אין די וואכעדיגע סדרה והיה עקב אפילו מ'איז בעקבתא דמשיחא מיט די חבלי משיח ס'איז דא פון וואס צו ווערן צובראכן אבער והיה אלעמאל זאל מען ווארטן עס וועט ווערן גוט בפרט יעצט מ'האט א מליץ יושר וואס וועט ממתיק זיין די אלע צרות וועט שוין אוועק גיין והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה ווען ס'איז דא די ענין פון יסורים איז דא צוויי סארט זאכן ס'איז דא היינטיגע צייטן איז זייער שטארק רגיל ביי מענטשן, יסורים של אהבה מקבלין מאהבה, אבער אין גמרא זעהט מען נישט אזוי, אין גמרא זעהט מען אם רואה אדם שיסורים באים עליו, ובפרט אחד מן החבורה שמת ידאגו כל החבורה, דארף יעדער איינער טראכטן וואס וויל דער אייבערשטער פון אונז, אזוי ווי א טאטע וועט קומען שלאגן א קינד, וועט ער נעמען טאנצן, וועט ער אים געבן א פאטש, ווייל ער וויל דאך ס'זאל אים געבן א יסורים, ס'זאל אים געבן א קוועטש, און ער זאל וויסן וואס מ'וויל פון אים. אין גמרא שטייט נאר ווען ער האט נישט געטראפן קיין שום פגם דעמאלטס איז בידוע שיסורים של אהבה, ער האט נישט געטראפן אפילו ביטול תורה. ממילא אוודאי איז בעסער אזוי פון אזוי, אבער אוודאי לכתחילה דארף מען זוכן יעדע מאל וואס איז דער מסר וואס דער אייבערשטער וויל. אוודאי פון אים האט מען גארנישט געוואלט, ער איז געווען, ער איז אנגעקומען צו זיין תיקון, אשרי מי שחסמו ימיו אזוי במהרה, און אוודאי פון די עלטערן וויל מען אויך גארנישט, דער פעטער זיין געזונט וואס א איד א גרויסער עובד השם וואס די גאנצע וועלט ווייסט און די מומע, איז אוודאי פאר זיי איז עס נאר זייערע תיקונים וואס זיי גייען אריבער פאר כלל ישראל. אבער פון אונז, אונז דארף מען יא טראכטן וואס מען וויל פון אונז. ממילא דאס איז וואס ס'שטייט דא, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, די משפחה, די עלטערן, וואס זיי ווילן איין זאך, זאלן מקבל זיין די דינים אהבה, און דאס איז דער גרויסער תיקון און דער גרויסער המתקה פאר כלל ישראל, אונז פארשטייען נישט גארנישט. אבער וואס מען רעדט פאר אונז, אונז דארף מען יא זוכן ושמרתם ועשיתם אותם, דער מסר, דער מסר וואס דער אייבערשטער וויל, וידעת בלבבך, דאס איז א מצוה ווי אלע מצוות, ס'איז נישט נאר ס'איז א מצוה, דאס איז די עיקר מצוה. ווייל אלע מצוות איז דאך נאר תרי"ג יתן תרי"ג עצות ליראה ואהבה, און ווי דער ספר הברית זאגט אז פון יראה ואהבה אליין פון יראה ואהבה אליין איז די עיקר איז אהבה, אזוי ווי מ'זעט ביי קריאת שמע ווערט נישט דערמאנט יראה, אמנם די פרשה שניה רעדט פון יראת העונש, אבער ס'אבער עם כל זה די ווארט יראה ווערט נישט דערמאנט, די עיקר וואס ס'חזר'ט זיך ביי קריאת שמע דאס איז אהבת השם דאס איז די עיקר. נאר אהבה אן קיין יראה דאס איז גארנישט, סאו אבער למעשה די זאך איז אהבה. איז ממילא אז מיר ווייסן די זאך איז אהבה, די גאנצע לעבן פון די מענטש, די גאנצע תרי"ג מצוות איז נאר אשר קדשנו במצוותיו אנצוקומען צו אהבת השם, און דא מעסט זיך די אהבה, ס'מעסט זיך ווען מ'גייט אריבער די אלע זאכן, און דא זעט מען ווי מ'איז מקבל מאהבה, דא זעט מען דער ענין פון אהבה. ס'איז געווען ר' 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 ניסן פון פאריז, ווען ער האט נעבעך באגלייט זיין טאכטער נעבעך, האט ער אראפגעלאזט א טרער, איז האט ער געזאגט ניסן, דערפאר האסטו געלערנט פערציג יאר להשכילך בינה, וואס איז א מורא'דיגע פרק אין תניא וואס ער רעדט פון קבלת יסורים מאהבה וואס מ'האט נישט קיין השגה וואס מ'גייט אריבער די אלע ענינים הכל בשליטה די אלע די אלע זאכן האבן דאך נישט קיין השגה אין דעם. געווען דער יבדל לחיים דער בישטינער רבי זיין געזונט האט געזעסן שבעה אויף זיין ווייב, און דעמאלטס האט ער נאכגעזאגט פון אלטן רבין בעל התניא וואס האט געזאגט אתה יודע רזי עולם, האט ער געזאגט די סודות התורה ווייס איך אויך, אבער די רזי עולם ווייסט נאר דער אייבערשטער. הודיעני נא את דרכיך, מפני מה יש צדיק וטוב לו צדיק ורע לו רשע וטוב לו רשע ורע לו, ס'דא עדיין חז"ל האבן נישט געענטפערט אפילו פאר משה רבינו, דאס איז אלעס די רזי דגלגולי זאכן וואס אונז האבן נישט קיין שום השגה. איז מילא אוודאי דא ענינים פון יסורים של אהבה פון צדיקים, אזוי ווי דער פעטער וכו' מיט די מומע וואס זיי דארפן נישט, מ'מיינט נישט גארנישט, אבער וואס נוגע צו אונז, וואס נוגע צו אונז איז אוודאי אז מ'דארף זוכן וואס דער אייבערשטער וויל פון אונז. און זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע אז מ'זאל קענען טאקע זוכן יעדע מאל און וויסן וואס דער אייבערשטער וויל פון אונז און צו זיך קענען מתקן זיין, און דער אייבערשטער העלפן אוודאי זאל אנקומען אויפן ריכטיגן פלאץ צו זיין דער מליץ יושר פאר די פעטער מיט די מומע זאל זיין געזונט און שטארק און מאריך ימים זיין, די גאנצע משפחה זאל געהאלפן ווערן אזוי בבני חיי ומזוני רויחי. איז מיר זאגן מיר זאגן אביסל ווייטער. און ווי מיר האלטן דא, ווי מיר האלטן דא אין איכה, דא נאך א זאך וואס ס'שטייט דא אין איכה אזוי, מ'האלט שוין ביים סוף, נאך א זאך וואס ס'שטייט דא, אשתך משמים ארץ תפארת ישראל. ידוע פאר דעם ענין איז, דער רב רבי משרע פלעגט אראפווארפן די שטריימל אז די פרעה האט עס אנגעטון, וואס די ענין איז געווען לאקמי שכינתא מעפרא, די ווארט, די ווארט האט נישט געמיינט די אראפווארפן, די ווארט מיינט די אויפהייבן, לאקמי שכינתא מעפרא צו צו אויפהייבן דעם כתר. און דאס איז די ענין וואס וואס די ענין פון שינאווער רב, אויכעט פון אראפווארפן די רצועות, אבער באמת דארף מען וויסן אז ס'איז נישט חס ושלום די שטריימל אראפווארפן איז נישט קיין פראבלעם, אבער אראפצואווארפן די רצועות איז אוודאי א גרויסע פראבלעם, עס שטייט אין הלכה, אבער די פשט פון דעם איז אז ס'פירט זיך בדרך הטבע מאכט זיך אויס אזוי האט עס דער אייבערשטער אוועקגעשטעלט אז בשעת מ'לייגט צוזאם די תפילין ס'ווערט אז די רצועות פאלט אראפ, ס'איז מן השמים אזוי געשטעלט כדי מ'זאל עס אויפהייבן, ווייל דער אויפהייבן דאס איז א גרויסע עבודה. און דאס איז די גאנצע עבודה פון אידן. שטייט דא ווייטער זכור השם מה הוא לנו, וואס מ'גייט אריבער אזויפיל צרות בעט מען דעם אייבערשטן זכור השם מה הוא לנו הביטה וראה הביטה וראה את חרפתנו נחלתנו נהפכה לזרים בתינו לנכרים, זאגט רש"י יתומים היינו באין אב ואמותינו כאלמנות, מימינו בכסף שתינו עצנו במחיר יבואו, על צוארינו נדפנו יגענו ולא יונח לנו, ממהר לעבודה קשה יגענו לית מאן ונכסים, מ'האט זיך געפלאגט צו מאכן געלט, ולא יונח לנו, ס'איז נישט געבליבן ביי אונז די געלט. יגיענו בידינו ס'איז נישט געווען קיין ברכה די אלע געלטער וואס איז נישט געווען ביושר כנראה, כי האויבים היו גובים וחוטפים הכל במסים וגלגליות וארנוניות, די אלע זאכן איז געגאנגען פאר מס הכנסה וכו'. מימינו בכסף שתינו אויף אביסל וואסער האט מען געדארפט צאלן געלט, עצנו במחיר יבואו, אויף אביסל העלצער צו הייצן האט מען געדארפט צאלן א טייערן פרייז, על צוארינו נרדפנו יגענו ולא יונח לנו. מצרים נתנו יד אשור לשבוע לחם, דרך אדם הנופל ורוצה לעמוד מושיט יד מושטת לעזרו לבב כאן המצרים מושטין יד שיעזרונו ולאשור שישביענו בלחמם, מען האט, און די אידן זענען געווען א שווערע מצב האט מען געבעטן פון מצרים, דעמאלטס איז געווען אזוי ווי אמעריקע היינט, האט מען געבעטן פון מצרים פאר אשור, דער חזון איש טאקע איז דא עפעס א גאנצע. א גאנצע דאס פון הרב פריימאן האט געהאט א גאנצע שמועס מיטן חזון איש אין ענינים וואס האט גערעדט ברוח קדשו, האט ער געזאגט אויף אמעריקע אונז זענען רגיל אויף אמעריקע צו זאגן אז ס'איז עשו, אבער ער האט געזאגט אויף ער האט געזאגט אויף אמעריקע ס'נישט קיין עשו דאס איז אשור, איז עפעס א געוויסע חשבון הייסט פון אשור וואס ס'קומט זיך זיי עפעס גוטס און וועגן דעם גייט זיי גוט אויף די וועלט א געוויסע תקופה, איז האט מען איז מ'האט אונז האבן געבעטן גוט מ'איז שוין אריבער אלע צרות מ'האט נאך אלץ נישט געכאפט אז ס'איז דער אייבערשטער, אם תלכו עמי קרי מ'האט זיך אריינגעלייגט במקרה אז ס'איז בדרך הטבע, מ'האט געבעטן פון אונזערע חברים, פון אמעריקע, פון מצרים, פון אשור, אבער ס'האט נישט געהאלפן. ביי כלל ישראל האט נישט מיט טבע גארנישט. אז אבותינו חטאו אז מ'זינדיגט האסט זיך פארפאטשקעט מיטן אייבערשטן וועט דיר גארנישט העלפן. איין וועג האסטו זיך מסדר זיין מיטן אייבערשטן. אבער די אלע זענען נאר שליחים. אבותינו חטאו ואינם, ואנחנו בעוונותינו סבלנו. נשאנו זאגט ער. וואס הייסט נשאנו? כמו נתננו, דגושת הנון משמשת במקום נון שניה וכן כי ממך הכל מידך נתנו לך וכן נתנו את בנותינו לכם. אונזערע אונזערע עלטערן האבן געזינדיגט ואינם זיי זענען שוין נישטא, איז פארוואס ליידן אונז? אונז ליידן פאר די עוונות פון די עלטערן, ואנחנו בעוונותינו סבלנו. איז וואס וויל מען טאקע זאגן מיט דעם? וואס וויל מען טאקע זאגן מיט דעם? פארוואס וויל מען דא בארעדן די עלטערן? ס'איז כאילו אונז זענען די בעיה נאר די עלטערן, אונז ליידן נאר, אונז ליידן נאר הריני כפרת משכבו פאר די עלטערן. דער אמת איז ווייל אוודאי איז דא אין דעם א זאך אז אפילו לו יצוייר ווען ס'איז טאקע אזוי, וואס אוודאי אונז ווייסן נאך כאן באוחזין מעשה אבותיהם בידיהם, און כאן בשאינם אוחזין מעשה אבותיהם בידיהם. בשאינם אוחזין מעשה אבותיהם בידיהם איז אוודאי קומט זיך נישט קיין שום שלעכטס. אוודאי ואנחנו בעוונותינו סבלנו איז די פשט אויף א אופן אז ס'איז אוחזין מעשה אבותיהם בידיהם. אבער אפילו ווען נישט איז דא א זאך וואס מען נעמט אויף זיך הריני כפרת משכבו, א קינד א קינד דארף זארגן אויף די עלטערן נישט נאר אויף די וועלט אויף יענע וועלט אויכעט. אבער באמת איז די פשט אז אונז זענען נישט אזוי שולדיג אונז זענען תינוקות שנשבו, אבער ואנחנו בעוונותינו סבלנו ווייל אונז אונז אויב מען רעדט אלס אונז אליין אפילו ווען ס'איז אוחזין אונז זענען נישט אזוי שולדיג. און דער רבי ר' מיילך זאגט שוין כידוע. אבל אנחנו בעוונותינו חטאנו, אויף וואס קומט מען בארעדן די עלטערן, נאר די עלטערן האבן שוין געהאט זייער תיקון, זיי זענען גארנישט שולדיג, זיי זענען שוין אנגעקומען צו זייער תיקון, נאר אונז ווילן זיך אביסל זיך מצדיק זיין, ווייל אז מ'דארף אכטונג וועגן דעם קטרוג, זאגט מען אז אונז זענען נישט אינגאנצן שולדיג, ווייל אונז האבן באקומען נישט אזא גוטן חינוך אלץ, אפילו ווען ס'איז נישט ריכטיג, אבער אונז דארפן זיך זיך מצדיק זיין אביסל. דער קרעטשמער רבי פלעגט נאכזאגן פון רבי ר' מרדכי'לע אבותינו חטאו ואינם, ס'הייסט כאילו חטאו, יחסית פאר זייער דרגה הייסט עס א חטא, אבער באמת זאגט ער ואינם איז נישט קיין עבירה, ס'איז אבל אנחנו בעוונותינו וואלטן אונז געהאט די עוונות פון די עלטערן, סבלנו מלשון סבלונות ומתנות וואלט עס געווען מתנות פון אייבערשטן. על כל פנים, אוודאי ביים חורבן בית המקדש דאס רעדט מען פון די אבות, דאס רעדט מען פון די גרויסע מענטשן, אבער אוודאי געווען אין חורבן בית המקדש ממש עבירות, אבער אבותינו אבותינו חטאו ואינם זיי האבן שוין געהאט דעם תיקון, ואנחנו בעוונותינו סבלנו. על כל פנים, די פשט איז דאך ס'איז דאך אלעס גלגולי נשמות, די קינדער זענען גלגולי נשמות, ממילא טאקע איז איז אוודאי איז אלעס בצדק, מען קען זיין גרויסע מענטשן אבער ס'איז אלעס גלגולי נשמות און אונז האבן נישט קיין שום השגה די אלע ענינים, אבותינו חטאו ואינם ואנחנו בעוונותינו סבלנו. עבדו ומשלו בנו פורק עול מידם, בנפשנו נביא לחמנו מפני חרב המדבר, בתקנת נפשנו היינו מסוכנים כשהיינו מביאים מזונותינו מן השדה מפני חרב המדבר. ס'איז געווען ביים חורבן בית המקדש אזעלכע צרות, אז פאר אביסל ברויט וואס מ'האט געדארפט ברענגען האט מען געדארפט מסירות נפש, ווייל מ'איז ארויס אויפן גאס איז געווען מסוכן, דארט איז געווען די חרב המדבר. און דער אמת איז פון דעם האבן שוין גערעדט אסאך מאל אז מ'זעט אין הלכה אפילו אז פאר די ענין פון עסן איז ואליו הוא נושא את נפשו מעג מען במידה מסוימת מסירות נפש. אזוי ווי מ'האט שוין דערמאנט דער רבי סאטמאר רב איז נאך די מלחמה אין אמעריקע ווען ס'איז געווארן די אויטאס, האט ער געמאכט א תקנה מען טאר נישט פירן א אויטא נאר איינער וואס דארף עס האבן פאר פרנסה, ווייל די ענין פון די מאשינען אזוי ווי היינט מען זעט אין די אלע זאכן וואס די אלע משוגעת'ן וואס מען מאכט, מען צוברעכט די פרנסה פון מענטשן וועגן עפעס א זאך פון קאראנא וכו', דאס איז טאקע א פראבלעם, אבער צוברעכן פרנסה דאס איז אסאך א גרעסערע פיקוח נפש, ואלה בנות את נפשי, און מען פארשטייט אז מען מעג פירן אויטאס וכו' וכו', ווייל ואלה בנות את נפשי איז אוודאי דאס איז דאס איז די דעת תורה ביי יעדע זאך. עורנו כתנור נכמרו מפני זלעפות רעב נתחממו, דער הויט אונזער איז געווארן אנגעהיצט אזוי ווי א תנור, ווארעם אזוי ווי א תנור מפני זלעפות רעב פון די הונגער נעבעך וואס מ'איז אריבער, וכן כי נכמרו רחמיו, ובלשון גמרא ישעי' בעל הקומה של הנביא מכמר בשרא. נשים מצויין אינון בתולות בערי יהודה, וואס איז די אידן זענען אריבער דארט, וואס מ'איז אריבער דארט דער גאנצע ענין מיט די ווייבער, מ'האט געפייניגט די ווייבער און די מיידלעך בערי יהודה, זלעפות רעב כמו בריחות זלעפות לשון שריפה. שרים בידם נתלו פני זקנים לא נדרו, מען האט אויפגעהאנגען די שרים השם ישמרינו. פני זקנים לא נדרו, מען האט נישט געהאט קיין דרך ארץ פאר די ערליכע אידן תלמידי חכמים פאר די עלטערע מענטשן, בחורים טחון נשאו פאר די בחורים האט מען נעבעך געגעבן צו טראגן שווערע זאכן, כשהאויבים מוליכין אותם בקלעון און נושאים על כתפיהם ריחיים משאות כדי ליגעם, סתם אזוי לסדרה ובפרך כדי צו זיי פייניגן האט מען געלייגט אויף זיי שווערע משאות פון א ריחיים וואס איז א שווערע זאך און אזעלכע זאכן, מען האט זיי געגעבן צו טראגן א מיל וועגן דעם צו זיי פייניגן, און נערים וכן בעץ כשלו כשל כוחם, וכן לשון כשלו נופל בתשת כח כמו שנאמר באצבע מעידה כשל כוחי וכן כשל כוחי, אז אז זיי זענען צוזאמגעפאלן פון די כוחות, מיט די ענין פון די עץ וואס מען האט זיי שווער געמאכט, זקנים משער שבתו בחורים מנגינתם. די זקנים די דיינים די סנהדרין זענען געזעצן ביים שער, מען האט אפגעשטעלט די סנהדרין, ווייל זיי האבן געוואוסט כל זמן ס'איז דא סנהדרין איז דא דעת תורה קענען זיי גארנישט, האבן די עיקר האבן זיי געזען ס'זאל מער נישט זיין קיין דעת תורה, ס'זאל מער נישט זיין די אמת ערליכע אידן וואס זיי פרובירן צו פירן דעם עולם על פי תורה, בחורים מנגינתם, זיי האבן געזען צו טשעפען די בחורים מנגינתם די חשוב'ע בחורים מיט די גרויסע רגש וואס זיי זיצן און זינגען פארן אייבערשטן לכבוד שבת, האבן זיי געזען צו צושטערן די נגינה, ווייל ווען די אידן זינגען, ווען די אידן זינגען קענען קיין, ווען די אידן זינגען קען קיינער גארנישט אויף זיי, ווען די ניגונים קומט פון די ריכטיגע שורש בדרך האמת, עס קומט טאקע לכבוד השם יתברך, דעמאלטס האט עס א מורא'דיגע כח, אזוי ווי מען זאגט אז די היכלי, אז די חזנים זענען נאראנים, פארוואס? ווייל די היכל התשובה לעבן היכל הנגינה, אז ביסט שוין דארט געווען, וואס ביסטו שוין אריין אין היכל התשובה? רבי שלמה אלקבץ ווען ער האט געמאכט די לכה דודי האט ער געזאגט אז האט ער געבעטן מען זאל עס זאגן שטייענדיג און מען זאל עס זינגען. און לכאורה איז דא די באוויסטע ספרדישע לכה דודי וואס דאס האט ער מסתמא אליין געמאכט. אזוי ווי ווער ס'ווייסט אפילו די תהלים מיט אלע זאכן וואס דאס איז די ריכטיגע תפילה דאורייתא פון דוד המלך וואס דאס איז די תפילה בעת צרה, אבער יעדע זאך האט ער געמאכט ווען ער איז עפעס אריבער און יעדע זאך איז געווען מיט א ניגון אזוי ווי מ'זעט. און יעדע זאך האט געהאט עפעס א געוויסע ניגון. איז ר' שלמה אלקבץ זאגט דארט, ר' שלמה אלקבץ זאגט. אז מען זעט ביי פורים ביי ויבן אחשורוש דארט איז אלעס געווען צוגעשטעלט, איין זאך איז נישט געווען מוזיק, ווייל ער האט געוואוסט אפשר וועט זיך אריינכאפן עפעס א ערליכע אידישע ניגון און די אידן מיט א ניגון וועלן זיי תשובה טון, פון דעם האט ער מורא געהאט, די ניגון איז א מורא'דיגע זאך, איז דאס דאס האב איך געטראכט וואס עס שטייט וואס ר' נחמן זאגט זייער אז מען הערט ניגונים פון איינער א ניגון וואס האט געמאכט נישט קיין ערליכער איד איז דאס זייער מסוכן, נאר ער שרייבט אז איינער וואס ער לערנט תורה שבעל פה בלילה ער פאר אים וועט עס נישט אזוי שאטן, אבער בעצם איז דאס מסוכן. און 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 דארט זאגט ער אויכעט א מורא'דיגע זאך אז אז נגינה נגינה קומט פון די זעלבע שורש פון וואו ס'קומט נבואה, פון נצח והוד. איז א מורא'דיגע זאך, היינטיגע צייטן איז דאך נישטא קיין נבואה, אבער ס'איז דא נגינה, ס'קומט ארויס נייע ניגונים, דארף מען זייער אכטונג געבן ס'זאל זיין גוטע ניגונים וואס קומט פון גוטן שורש. איז דאס קען זיין משחרב בית המקדש איז נמסרה נבואה לשוטים, דאס קען זיין די פשט. היינט איז דאך שוין נישטא נבואה ממש, אבער ס'איז דא די שוטים מיינט מען די נגינה מיינט מען, די חזנים זענען נאראנים די נגינה דאס איז נאך דא, און דאס ווען ס'גייט אויפן ריכטיגן אופן האט עס א מורא'דיגע כח, ויהי כנגן מנגן ותהי עליו יד השם. איז דאס האבן זיי צוגענומען, זקנים משער שבתו די תורה, בחורים מנגינתם די נגינה. שבת משוש לבנו האט מען צוגענומען די גאנצע שמחה האט מען אונז צוגענומען נהפך לאבל מחולנו, נפלה עטרת ראשנו אוי נא לנו כי חטאנו, אויף די אלע זאכן וואס אונז זענען אומשולדיג ווייל אונז האבן געזינדיגט. על זה היה דוה לבנו גייט ארויף אויף וואס שטייט נאכדעם על המפורש במקרא שלאחריו ועל הר ציון ששמה משלום ילכו בו, אויף דעם איז דא די חורבן בית המקדש מיט די אלע צרות וואס מ'גייט אריבער עד היום, על זה היה דוה לבנו על אלה חשכו עינינו ס'איז אונז פינסטער די אויגן, על הר ציון ששמה אז אונז האבן נישט די בית המקדש יהלום ילכו בו, אויפן הר הבית איז דאך דא די מסגד פון די אראבערס ימח שמם וזכרם, ס'איז די גרעסטע ווייטאג וואס איז דא. די גאנצע ארץ ישראל אז ס'פירט זיך פירט זיך דורך מענטשן השם ישמרינו ויצילנו, און מכל שכן אויפן אויפן מכל שכן אויפן הר הבית ממש דארט וואס דארט איז דא די מסגד השם ישמרינו ימח שמם וזכרם, דער רבי סאטמאר רב ברענגט אראפ דער צמח השם לצבי וואס ער ברענגט וואס ער ברענגט אראפ פון וואס ער ברענגט אראפ פון ש"ך על התורה פון די גור הארי. וואס ער ברענגט אראפ פון רבינו בחיה אויף דעם ענין פון די רצועה בישה, אבער על כל פנים בפשטות איז דאס דאך על הר ציון ששמה משוגעים ילכו בו, איז דאס די גרעסטע חילול השם, אפילו באמת איז דאס נישט אזוי, אבער ס'איז א חילול השם, על הר ציון ששמה משוגעים ילכו בו. אתה השם לעולם תשב כסאך לדור ודור, באמת איז אתה השם לעולם תשב, אלעמאל איז דא די שליטה פון אייבערשטן, אפילו ווען ס'קוקט אויס הגם ליכא שמלכי עמי בבית, השם ישמריני, אבער באמת איז הכל בשליטה, אתה השם לעולם תשב כסאך לדור ודור, און ס'דא זאכן וואס אונז פארשטייען נישט, די דור ודור, אלע דורות, אפילו דורות פון הסתרה, אלעמאל איז דער אייבערשטער, ס'דא זאכן וואס אונז פארשטייען נישט. למה ידענו כי לעולם תשב והואיל וכן אונז ווייסן אז ס'איז נישטא אז יעצט איז נישט דיין שליטה יעצט איז אויך דיין שליטה ווייל אלעס איז דער אייבערשטער איז אויב אזוי בעטן אונז בצדק למה לנצח תשכחנו כביכול כאילו תשכחנו תעזבנו ללא רחמים פארוואס אזויפיל צייט האסטו אונז אפגעלאזט כאילו אפגעלאזט אונז בעטן דעם אייבערשטן ס'איז שוין די העכסטע צייט השיבנו ה' אליך ונשובה חדש שמנו כקדם רש"י זאגט הלא נשבעת לנו בך כשם שאתה קיים כך שבועתך קיימת און דער שפאלער דער ריזשינער פלעגט נאכזאגן פון שפאלער זיידע וואס האט געזאגט. אז די באוויסטע וויכוח פון אייבערשטן מיט די כנסת ישראל אז דער אייבערשטער זאגט שובו אלי ואשובה אליכם, און אונז בעטן השיבנו השם אליך ונשובה, האט דער שפאלער זיידע אזוי אנגעכאפט די בארד און געשוואוירן, איך שווער דיר אז שובו אלי ואשובה אליכם וועט נישט זיין קיינמאל נישט, איז א שאד די צייט און איך בעט דיך שוין השיבנו השם אליך ונשובה. און דאס איז דער ענין וואס דער ישמח משה זאגט, אז ער ברענגט אלע ראיות פון חז"ל אין ישראל נגאלין אלא בתשובה, אן קיין תשובה קען נישט משיח קומען, אפילו בעתה שטייט דור שכולו חייב וכו' אלע סארט ענינים, אבער באמת קען ער נישט קומען אן קיין תשובה. נאר די פשט איז, ס'איז דא א תשובה פון פון זכו וואס איז שובו אלי ואשובה אליכם, און ס'איז דא א תשובה חס ושלום וואס מ'מאכט עס מיט כח, א בחינה אמאל חס ושלום מעמיד עליהם מלך מעמיד עליהם מלך קשה כהמן וכו', צו אפילו אויפן גוטן אופן אז דער אייבערשטער נעמט צו די בחירה, און דאס איז די פשט כי לידך ממנו נידח. וואס דער אפטער רב זאגט והיה עקב תשמעון ביים סוף, ביים סוף וועט עטס זיך סייווי תשובה טוהן צו עטס ווילט צו עטס ווילטס נישט, און וואס ווארט עטס אויף כבוד? עטס קענטס דאך שוין תשובה טוהן, ביים סוף וועט עטס סייווי מוזן תשובה טוהן, א איד האט נישט קיין בחירה. אם תלכו עמי קרי וועסטו כאפן נאך פעטש, די פעטש וועט נישט העלפן וועסטו כאפן נאך פעטש, בסופו של דבר ווער ס'האט א שורש בקדושה ווער ס'נאר א מאמין בשלושת העיקרים, ער וועט מוזן תשובה טוהן. און ממילא בעט מען דעם אייבערשטער ס'זאל זיין אויפן גוטן אופן, השיבנו ה' אליך, דער אייבערשטער זאל אונז אריינברענגען די ענין פון טעם וראו כי טוב ה', ונשובה דורך דעם וועט מען תשובה טון חדש שמנו כקדם. כי מאוס מאסתנו קצפת עלינו עד מאוד, סיי וואס א עבירות אונז האבן געטון, אבער בעט אונז, זאגט רש"י בשביל שחטאנו להוליך ולהרבות קצף עד מאוד כאשר קצפת. ס'איז כביכול כביכול האט דער אייבערשטער געטון פונקט וואס ער דארף, אבער אונז דער אייבערשטער וויל הערן מליצות ישרות אז מ'זאגט כביכול האט דער אייבערשטער נישט געדארפט, אזוי שטייט אויך כפליים, שטייט דער לשון דער לשון אויבן אין אין איכה שטייט דער לשון דארט, דער לשון שטייט אזוי, לשון אז ס'איז געווען. מער צרות פון וויפיל פון וויפיל עבירות, ס'דא אזא לשון, אלעס כביכול כביכול ס'איז נישט באמת אזוי, אבער שטייט כפליים, עפעס שטייט דארט א לשון נישט יעצט די לשון עפעס א לשון אין א לשון אין איכה, און דאס איז אויך די לשון וואס מיר זאגן דא, און דאס איז די בחינה פון יסורים של אהבה אן קיין עבירות, און בעט מען דעם אייבערשטן אפילו עס איז געווען אזוי השיבנו השם, פארוואס זאגט מען נאכאמאל השיבנו השם? מפני שמסיימים בדברי תוכחה, הוצרך לכפול מקרא שלפניו פעם אחרת וכן ישעיהו ותרס וקהלת, מ'דארף אמאל ענדיגן מיט א דארף ענדיגן מיט א דבר טוב. מילא בעטן אונז דעם אייבערשטן השיבנו ה' אליך ונשובה חדש שמנו כקדם, אז דער אייבערשטער וועט מאכן השיבנו ה' אליך, איז וועט מילא זיין ונשובה. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע, מ'איז שוין אריבער גענוג צרות און מ'קען שוין נישט אויסהאלטן, דער אייבערשטער זאל העלפן אונז ממשיך זיין מיט תשובה זיין אויף א גוטע אופן, און חדש שמנו כקדם, און זוכה זיין צו אלע ישועות, דער אייבערשטער העלפן לעילוי נשמת רבי שמעון יואל בן רבי חיים צבי זאל זיין א מליץ יושר פאר די עלטערן, פאר די משפחה, פאר אלע אידן, ער זאל אנקומען אויפן ריכטיגן פלאץ, און זאל ממתיק זיין די אלע ענינים והסיר השם ונתנו מכל שונאיך, און זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.